Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o norokno. Hinkhe tini hinkhe to mas puila, mas puila hinwi se saimanya ang khe. Hinkhe mane khe o dara chini program ni mane khe dara ta. Bono call khai se ang saimano tini mane mas puila da hin, bosor puila da hin, ang aswk kaham khe siya. Hinkhe aswk kaham khe saimanya ba. Hinkhe amoni bagwi cherok phano wngwi tongkha, hinkhe nakar ridi, mane nakar santa. Omo tongkhu nakar sana kok ya, hai phano ang sakha ta. Hinkhe chwng omo ta thangnai vlog o norok nugwi mankha na. Mane khe chwng photoshoot rok khaiwi drop si, photoshoot mane koyekta khaikha, hinkhe reel koyekta khaikha aswkno ta. Hinkhe sairingni simi, horni simi mamang vlog start wngwi tongo koyekta, hinkhe ba bagwi salni simi no start khai rwsuan hinwi ang uansukha, hinkhe tabuk khe to chwng ani phone bo charge kwrwi aswk, hinkhe phone charge rwnai, hinkhe tarpore omo bike sobdo rok hai mar norok khanai da tong saimanya, hinkhe phone charge rwnai tabuk, ani phone charge kwrwi kha. Switch off wngna se nai tongkha ta tei bisi kwrwi kha hinkhe charge rwjaya bwla sapung hinkhe o kutungo phone charge rwkha hinkhe ta mobile tungmani asta mar wngsukha. Nok tungmani, nok tungmani ang ta, ang tini ya da chuki tola habwi se rokwi ma tong sio tungmani, tungmani. Mane chuki tola hinkhe thanda wngwi tongo hinwi a tola habwi se rokwi ma tong sio sakhe moni kothok fan rikhe bo o tungmani, tungmani asta. Hinkhe bus thang phaikha bwla, hinkhe bus thang phaiya khe o nobar tungmaimani, nobar tungmaimani haino mar kha. Hinkhe horo malai sinai norok bai guys. Tabuk hinkhe ang kisa ani reel video rok naigena bwtwi rok wngkha. Tinta da bwswk bwswk khaisio ang hai phano. Hinkhe description o link rijak ani tai kaisa channel, mane khe nai naidi norok. Ani tai kaisa kwtal channel ta, hinkhe aro bo norok support khaidi, aro thangwi subscribe khaidi kisa. Je subscribe khaijak rok khai rwi ta, hinkhe amo to kwtal, hinkhe aro hinkhe kunu nukya, mane khe sudu ani mane chini reels video amo mang nuk sinai ta ah jaga o hinkhe. Hinkhe amono norokni support nango guys. Please, please khe subscribe khai ridi. Hinkhe subscribe ekta khai ridi, amono norokno koijao onek khaiwi. Hinkhe ani mo channel no bo je kwtal nai tongnai hinkha khe subscribe no khaidi. Hinkhe subscribe rok khaijak hinkhe ang aswk, ang nakar sano norokno ang aswk continue video rwi maya tangwi hinkhe. Nogo mang tongjagwi yakni kun jaga rok se thangna kwrwi hinkhe ba aswk hinkhe aswk video rok khaijak ya. Hinkhe ang video tong phano se o kisa tar maya jaga rogo net maya jaga rogo sogwi rwi atka atka chwng program rok thang khe. Hinkhe abagwi video tong phano se ang upload khai maya wngwi thango. Hinkhe aboni bagwi norokno nakar sano. Hai phano norok ano support khai tongdi, norokni support no nukha hinkhe ang bo bwkha bai yangnai teibo kha swrangnai hinkhe aswkno ta hinkhe sairigo malai sinai norok bai. Khe guys, maimui rok song baikha. Hwnkhe norokno maimui songma rok kaham khe phunugwi manliya tini. Hwnkhe mui rok tiyar khaima bo mas khaio hwnkhe ba. Hwnkhe abagwi ta. Hwnkhe mwkhang rok ekdom mijil paikha. Mane khe hor gana tongmani bwla. Hwnkhe kolommani bagwi. Hwnkhe background o khorang hai tongmani mane sulong laro. Hwnkhe abagwi. Hwnkhe mairok chabai yakani norok bai malainai guys. Sari kaham jotono no guys. Ang miya horo to mane khe video khaijak liya. Mane khe miya horo ani vlog pairwi maliya ta. Hinkhe tini bo sapung. Mane kisa phano mane ang video khaijak liya. Satung tungma se ekdom kosto. Hinkhe moni bagwi video rok khaijak liya hinkhe norokno nakar sano. Ang miya horo bo to aswk kaham khe video khaimaliya hai deba. Hwnkhe tabuk to sari wng tongkha, miya sari simi ang vlog start khaimani, hwnkhe tini sari wng thangkha. Hwnkhe tamo jani rok sanani hinwi se ang pogwi tongo. Kok sanani bo pogwi tongo. Satung tongmani tamsuk tongkha, tamsuk tongkha kisa. Mane khe jotono watwi haijak bari hinwi suri bai sidi watwi rok haidi to. Kisa jaga hwnkhe watwi rok bo phaina nang bwla satung mang tung tong hai to borok nani hai ba. Hwnkhe guys norok mane comment khai sadi oko tangmwla da hamjak na hwnkhe tai maising hamjak. Ang khe maising no hamjago, norok ba bwtwi ba hin. Ang maising no hamjago. Mane khe maising khe jesa thatogo hai deba hwnkhe thangnani himnani bebak no thik mane chawi tongo tangmwla hwnkhe to thana himnani ekdom mane khe pailaiya hai wngjaya deba. Hwnkhe moni bagwi ta. Hwnkhe norok tamo chajak comment khai sadi kisa. Ang to maising chajak hai deba. Norok maising chajak, tangmwla chajak, bas to chajaknai, maising phano chajagwi mano, tangmwla phano chajagwi mano hai deba. Hwnkhe moni bagwi ta. Ang khe tungmani sak soya, hwnkhe norok bwkhano khengjak tang, khengjak rok hinwi bo uansugwi tongo ano. Hwnkhe bokhorok sumani. Bwkhwnai sudo khengwi khalna muchungya, aswk tongo. Hwnkhe o saka ani to bwkhwnai kolok ya deba, hwnkhe moni bagwi ta. Ani bwkhwnai kolok kolok ya. Norok to bahai khe saimanai ba, hwnkhe je saimanai rok hwnkhe ta. Hwnkhe ani bwkhwnai kolok ya deba, hwnkhe moni bagwi khengwi rok phano khalnani ekdom kosto wngjago swk kutungo. Tabuk swk sairing tongo naidi, sanja wng tong tong tongkha. Norok se kaham khe ani mwkhang rok clear khe nukya hai. Tamjani mil mil hai nukwi thango. Hwnkhe aswk khe tongkha. Janala rok sodi hinwi samani soya ta so. Mane khe game thung tongo hai game game. Light ridi hinwi samani. Ang bo sodi hinwi kai phaikha ang vlog khaina hinwi. Hwnkhe norok paithak jora tei logi rwui ani video nai tongmani bagwi belai khe hambai. Hwnkhe jotono no sairik bo kaham, hwnkhe next vlog o malai sinai. Hwnkhe kwtal jodi nai tongkhe to subscribe khai kwlangjao di. Abo to subscribe ni kok to bar bar saima tongo, hwnkhe sabo ani mane ani video continue nai tong, continue nai tong hwnkhe mane comment bo continue khai tongdi. Tang hwnkhe last o mane amo saliya tabuk. Norok saimano hwnkhe je mane ani video continue nai tong hwnkhe comment bo continue khai tong hwnkhe gift rok phano manwi mano. Mane khe jora, jora hai khe ta. Teibo ano support khaidi, teibo kuchugo kwsaridi. Hwnkhe se nokni maya rok mankhe se, nokni hamjakmung mankhe se ang bo bwkha swrangya kwnwi. Hwnkhe gift rok, mane khe gift rok rwnai ta. Thik, thik, thik. Wansukjak ta abo hai khe tei kuchugo kwsaka to abo hai wansuk. Tak to sana thangkhe ang yasi kiniya sarchi ko sana thangkhe hai deba. Hinkhe ako 5K si subscribe kai ko 4K si ko hinkhe yasi kina sano bwle hai deba. Khe bui hai khe kuchuk kuchuk kotor kotor khe kwsana muchungo ang bo. Hinkhe kwsana muchung phano tang khainani camera bo ani aswk chaya. Hinkhe moni bagwi kisa problem wngwi tongo, mobile kwtal paimaya rang kwrwini bagwi, rang rok short wngwi tong bwla hinkhe rangni kok sana thangkha hinkhe thikno rang ajio, program khaio rang ajio, tei haino side part bo thikno haio ta mane income kisa misa to hainai no amo sabi hinkhe. Chana bo to nango, nijini kanmung chumung bo kana nango, phulna nango, joto kisu khaina nango, hinkhe amo personal kok rok sana thangkha hinkhe teibo kok kwbangma hai deba hinkhe aswk ani ma babu to mane khe boyos wngkha, hinkhe norok to nukya kho, hinkhe ani ma to aswk wngya kho, hinkhe babu teisa wngkha, hinkhe chwng to bui hai gwnang boya hai deba, chwng khe chwng gorib. Hinkhe samung tangwi rok cha nango, hinkhe ani baba to kunu phano khaimaya, hinkhe ani ma simi kisa misa khaimano, hinkhe chana bo nango borok bo, hinkhe loan tun rok haino, hinkhe ang bo ma naio, ang to agini simi no ang program rok khai phano ang nogo no ma rio hai deba, joto somoi naiya borok bo nokni borok rok bo mane khe bongni thani kwrwi phuru hinkhe nao ta, hinkhe ang no bujiwi rok ma rio ta jora jora hinkhe. Hinkhe tabuk to ang to nogo boya hinkhe sam nainai, hai phano ang, angno jora jora o ma naio. Tamo khe to ang bo aswk agi naima sukha, tak le ang bahai khe naimanai bahai de ba. Ani bo alada hai wngwi thangkha hwnkhe ba. Hai phano chaitoknai ang je naimansak nainai hinwi jotono bui dara songbo jotono se jani jani nwkhwng hwnkhe ba. Hwnkhe ang se twi tongmani, ang se borokno twi tongmani hwnkhe tai tabuk ang bo kwrwi wng thangkha hwnkhe ba. Hwnkhe amono ani tension bo alada kwbangma tongo tension ani. Hai phano norok share khai tang khe nini abo haino mane khe nijini personal hai ya de ba hwnkhe. Hai phano kisa jaga share khai rima se norokno ani family ni bepare thik thik thik. Hwnkhe abo mwkhang simi mwnwijak nukha hwnkhe no mwnwijak ya nai ya de ba. Hwnkhe abo hai ta. Hwnkhe kok kwrwi abo kwpalo je swi rohormani mwtai rok abono mano. Hwnkhe amo to jotoni aro no problem to hainai no, problem to tongo hai de ba, hwnkhe norokni aro phano tongwi mano. Problem kwrwi borok hinwi to tong ba, tension kwrwi hinwi jotoni thani tongo. Kaisa kaisa le tongnai hai de ba, hwnkhe amono aswk mane bokhorok nai kwrwi khe tongna nango. Chaitok kha hwnkhe jesa samung bo khaimanai hai de ba. Hwnkhe abo bagwi ta. Bui hai khe rang gwnang, chakri gwnang rok wngna muchung phano wngwi se maliya hwnkhe ba, chini kwpalo kus kwrwi hwnkhe ba amo hai rok. Hwnkhe chini kwpal no chaliya ta. Tei kok kwrwi guys, norok bai next vlog malai sinai, next vlog o tamni naina muchung norok kisa comment khe sadi. Mane khe nogo tongwi vlog khaimani da naina muchung na phataro okhoi mane khe berai rok abono sadi. Norok je naina muchungo ang abono norokno tubui phunuknani bagwi chaitongnai guys. Comment khainani ta pokdi, hwnkhe bye bye.